Assalamualaikum, halo teman-teman, semoga tetap sehat semua, amin. Baiklah, kami dari kelompok 5 ingin melakukan bagaimana tindakan SOP batuk efektif. Assalamualaikum Ibu. Maaf mengganggu ini sebentar Bu ya. Perkenalkan saya Perawat Suliani yang bertugas di pagi hari ini mulai jam 8 sampai jam 1 siang, dan ini rekan saya. Ibu, perkenalkan, nama saya Perawat Aisyah. Saya akan membantu Perawat Suliani melakukan tindakan batuk efektif kepada Ibu. Baik Ibu, boleh sebutkan nama lengkapnya Ibu? Lokalina. Ya, tanggal lahirnya. Baik Ibu, jadi tujuan kami dengan ini untuk melakukan latihan batuk efektif kepada Ibu agar nafas yang ada di leher Ibu dapat keluar dengan baik, agar Ibu juga batuknya tidak lelah. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Ibu, saya persiapkan alatnya dulu ya. Ibu bisa duduk? Baiklah Ibu, kami bantu duduk ya. Ya Ibu, sebelum Ibu melakukan batuk efektif, terlebih dahulu nanti diajar oleh Perawat Aisyah. Baik Ibu, di sini saya akan melatih Ibu. Yang pertama itu tarik nafas melalui hidung selama 4 detik, kemudian ditahan selama 2 detik, kemudian dihembuskan selama 8 detik dengan mulut berbentuk O atau mencucu selama 3 kali berulang. Yang pas ketiga kalinya itu batuk secara spontan atau batuk secara dalam agar dahak yang ada di tenggorokan Ibu itu keluar. Ya, dengan batuknya juga itu kayak ada tekanan di bagian dada. Jadi baik Ibu, saya contohkan dulu, kemudian Ibu praktekkan. Yang pertama, tarik nafas, tahan, hembuskan. Secara berulang selama 3 kali. Apakah Ibu bisa praktekkan sendiri? Ayo Ibu, tarik nafasnya, tahan, hembuskan Ibu. Lagi Ibu, tahan Ibu, 1, 2, kemudian hembuskan Ibu. Sekali lagi Ibu, hembuskan Ibu. Batuk secara spontan. Baik Ibu, bagus sekali Ibu. Jadi Ibu, bagaimana rasanya setelah dilakukannya latihan batuk efektif tadi? Ya, agak lega. Apa sudah keluar? Ya Ibu, bagusnya kalau begitu nanti di jam 1 setiap hari atau sekitar jam 12 nanti akan dilakukan batuk efektif lagi ya. Baiklah Ibu, apakah Ibu ada yang ditanyakan? Baiklah Ibu, kalau sudah ada yang ingin ditanyakan,
dan merawat Aisyah. Dulu ya Bu, semoga lekas sembuh ya Bu. Assalamualaikum. Terima kasih. Ya, sama-sama. Demikian tindakan SOP batuk efektif dari kelompok kami. Mudah-mudahan dapat memperluas wawasan kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.